Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg cov saib thiab cov mloog uas nej nyiam nyiam los kawm tshuaj thiab mloog tshuaj nyob rau hauv YouTube no. Hnub no kuv kooj muag rov los muaj sij hawm kuv qhia ib tug tshuaj ntsuab rau peb sawv daws tau los kawm thiab los mloog. Ua ntej no nej sawv daws ho nias tiv tas lossis đăng ký rau kuv tshooj YouTube. Thaum twg kuv tso rau zaj tshiab YouTube thiaj xub ceeb toom tuaj rau nej, nej thiaj yog tus xub paub thiab tus xub pom. Tus tshuaj hnub no kuv yuav qhia ces yog puav leej yog ib co ntawm kuv niam cov tshuaj kuv niam cog. Tus tshuaj ces yog kuv niam coj cog xwb, ho cov no tsis muaj qus, cov no puav leej yog tshuaj nyeg tshuaj cog xwb. Ces cov niam cov txiv sawv daws caw sawv daws los sib raws mloog thiab los sib raws kawm. Nej yuav ua siab ntev nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus nej thiaj li paub tias yuav coj siv cas nej muab coj mus siv thiaj yuav zoo. Yog tias nej mloog ib tog tom hauv paus xwb nej cia li muab coj mus siv ces nej yuav tsis paub coj siv li cas. Kuv niam laus laus lawm kuv niam thiaj li qhia kom peb muab coj los hais tseg peb thiaj li tau coj los kawm. Ces hnub no kuv muab tso hauv YouTube no tseg kom tej niam tej txiv sawv daws thiab kuv los puav leej los tau los kawm los saib. Tus tshuaj no nws zoo ob yam tshuaj. Ces hnub no kuv los muab piav rau peb sawv daws tau kawm thiab tau mloog. Tus no ces nws yog hmab xwb, nws yog hmab xwb, nws yog hmab nws cab hmab nce xwb. Tus tshuaj no ces peb hu nkauj ceeb huab no, tsis paub tias nej teb chaws nej hu li cas. Nyob peb teb chaws ces peb hu nkauj ceeb huab. Tus no ces nws tawg ob yam paj. Ib tug tshuaj nws tawg ob yam paj, nws tawg paj daj thiab paj dawb, thiab nws tawg tsheej xyoo li. Nws tawg tsheej xyoo paj daj thiab paj dawb li no yom. Ces nws hlav txog twg ces nws tawg txog twg. Txawm tias tsis cog ua tshuaj los cog ua paj zoo nkauj puav leej zoo tib si tus tshuaj no. Tab mas tseem ceeb tshaj ces yog cog coj los tau ua tshuaj coj siv tau yus lub neej. Tus paj, cov paj, tus paj no ne yom, ho tus nplooj hliav hliav no, tus tuav plaub no yom, tus kav ib sab saud ces liab liab, sab hauv ces ntsuab ntsuab. Ho yog tias tus cov kav laus lawm na yom, cov kav laus lawm ces nws zoo no, nws nti tawv nws zoo no yom. Kav laus ces nws zoo no, cov no ces cov kav laus lawm. Cov no ces yog kav laus lawm. Ho cov saum no ces yog cov mos nyuam qhuav hlav ces nws thiaj tuaj tuaj plaub no yom, ho cov laus ces nws nti nti tawv ntswj ntswj yom. Cov tshuaj no ces zoo rau cov uas hais kiag tias mus tawm rooj tsis tau ntawd na yom, ces muab cov no coj los haus, de cov nplooj no coj los rhaub haus los yog coj los tsau dej haus, ces nws yuav rov mus tawm rooj tau yom. Cov no ces yog tias nej tsis rhaub lossis nej rhaub dej kub kub hlab kiag kom kua tshuaj los los xwb ces haus los yeej zoo ib yam li. Ces tus tshuaj ces tus no, ces yog tias tawm rooj tsis tau ces nej muab tus tshuaj coj los rhaub haus ces yuav zoo na. Cov niam thiab cov txiv, tus tshuaj no tsis paub nej teb chaws nej hu li cas thiab nej ho yuav muab kho tus mob li cas yom. Yog leej twg paub lwm yam mob es muab tus tshuaj no kho thiab no ces ho qhia tuaj rau kuv thiab. peb sawv daws thiaj tau kawm tau paub. Ho qhov kho thib ob yom, thib ob ces puas tas ces yog mus tawm rooj tsis tau haus ces zoo, ho thib ob ces ho yog tias lawv lawv plab ne yom, lawv lawv plab ces ho haus cov no los kuj zoo thiab. Tawm rooj tsis tau haus los zoo, ho yog ho lawv lawv plab lawm ces ho rov haus cov no thiab. Lawv lawv plab ces ho rov haus cov no ces rov zoo thiab yom. Ces sawv daws los mloog, cov no ces yog tias txawm lawv lawv plab los ho zoo thiab yom, lawv plab thauj plab na ces de cov no coj haus ces ho tsis lawv plab tsis thauj plab na. Cov no ces nws tawm ob yam paj ces nws zoo kuj zoo ob yam tshuaj thiab. Nws zoo ob yam tshuaj, ib yam ces yog lawv plab zoo, ib yam ces yog tawm rooj tsis tau ces zoo thiab ho yom. Cov niam cov txiv sawv daws yom. Cov no ne, cov txiv ces txiv zoo no, ntsuab no yom. Nej pom na, nej pom cov txiv ntsuab ntsuab no na. Ces tus tshuaj ces zoo li ntawd, zoo rau cov lawv plab thiab cov uas mus tawm rooj tsis tau los zoo tib si. Cov niam cov txiv yom, tom ntej ces cov laus lawv khaus nkhaus na ces yus mus muab tshuaj los lawv twb tsis ua zoo qhia li. Lawv tsis zoo qhia yus, lawv tsis kam qhia li na yom. Tab sis zaum no kuv niam ho ua siab pog, kuv niam hais tias kom muab piav qhia sawv daws, kuv niam qhia rau kuv ces kuv muab piav qhia sawv daws tau los kawm los siv los yoom. Es thiaj li tsis ua kuv niam tus tshuaj poob no. Yog tias kuv niam tias tsam ces tsis qhia peb ces tej me tub nyuam ces kuv niam tus tshuaj poob. Es kuv thiaj muab tham tso sawv daws tau kawm, sawv daws tau khaws nrog kuv khaws kuv niam cov tshuaj. Tag kuv niam los kuv niam cov tshuaj tseem nyob haj nyob. Es sawv daws thiaj paub siv paub yoom. Cov phooj ywg, cov nyob deb los tsis paub, cov nyob ze nej kom kam tuaj muab tshuaj ntawm kuv niam ces nej paub kuv niam cov tshuaj lawm. Cov kuv yuav tham no los puav leej yog cov kuv niam siv tag dhau los puav leej kho tau zoo kuv thiaj tham xwb. Cov uas yog tias kho tsis tau kho leej twg ces hnov luag piav xwb ces kuv thiaj tsis kam tham rau sawv daws tau kawm thiab yom. Ces yam kuv tham ces puav leej yog siv tag los muab coj kho tau luag zoo es kuv thiaj kam tham rau sawv daws kawm xwb os cov me phooj ywg. Es nej mloog yog tias qhov twg nej mloog nej tsis paub nej ho sau ntawv tuaj kuv, kuv mam li qhia nej. Los yog nej hu kuv tus fev nyob hauv uas kuv zaj video no hauv qab qhov phần giới thiệu, nej mus tshawb hauv nej sau nej hu tuaj kuv, kuv mam li qhia rau nej, los yog kuv tus xov tooj nyob hauv thiab. Nej sau nej hu tuaj kuv, kuv mam li qhia rau nej qhov twg nej tsis paub nej yuav coj mus siv, nej hu tuaj kuv, kuv mam qhia rau nej. Los yog nej muaj tus mob li cas, nej xav nrhiav tus tshuaj li cas nej hu tuaj kuv, yam kuv paub kuv mam li qhia rau nej, yog yam kuv tsis paub los nej txhob xav cas thiab. Cov niam cov txiv, yog tias nej muaj siab xav kawm tiag nej ho hu tuaj kuv, kuv qhia rau nej. Yam kuv paub kuv yuav ua siab dawb paug qhia rau nej sawv daws cov niam cov txiv. Yog tias yam kuv tsis paub lawm ces nej txhob xav cas thiab, tsis yog tias yam twg kuv twb paub. Kuv tsuas paub yam kuv siv kuv yoom thiab kuv kho tau xwb, yam kuv tsis paub ces kuv twb tsis pom qab qhia thiab yom. Ces ua li os cov niam cov txiv, ua tsaug nej sawv daws los nrog kuv kawm tshuaj kuv mloog. Thov caw nej sawv daws los mloog kuv zaj tshuaj tom ntej no, zaj no ces los xaus no xwb.